Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted 3 Drake's Deception uff Pälzisch. Jetzt wolle mer mol gucke, wie das hier weitergeht, aber vorher mag ich hier nochmol reigucke. Net, dass der Grafikfehler sich hier nach wie vor fortsetzt, das wär etwas bitter. Grad mol gucke, grad mol gucke. Hier. Okay, jetzt funktioniert's anscheinend wieder. Tja. Na, immerhin. Immerhin. Das war wohl nur bei der letschte Uffnahme-Session eventuell e Problem. Als sich der PC, der PC sag ich, als sich der Fernseher kurz ei- und ausgeschaltet hat, könnte das gewese sei. Ach Gott, was hämmer jetzt? Jugendstil-Gürtelschnalle. Ach Gott, vor der edle Herr mit Amethyste. Natürlich mit Gold. Ach Gott. Was mer hier alles im Loch und im Wasser so findt. Was ist das für ein Geräusch? Ich hoff, das sind kä Spinne oder ähnliches. Das klingt so. Und es sieht aus, als wär das Spinnegebiet. Ich will net. Durchkommen. Ja, dann quetsch dein Kadaver durch. Ja, das Geräusch klingt auf jeden Fall net besonders gut. Drück, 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 drück. Igitt. Ach, ich hass Spinne. Vor allem je größer, desto widerwärtiger. Ach. Ach, ich find Spinne ach so absolut widerwärtig. Also ich könnt's total nochvollziehe, wenn er do klenni Panikattacke kriegt. Vor allem, was das do für Oschis waren. Ah, na. Halten Sie Kreis gedrückt, um unter Hindernisse zu tauchen. Okay, erinnert ach wieder an The Last of Us. Magsch du net runner? Geh mol wieder hoch. Moment. Das muss ich ach jetzt nochmol richtig lerne. So, zack. Ah, nee, okay. Das macht er wohl nur so, ja. Und dann hier wieder hoch. Uiuiui, wenn ich mol was sehe tät. Okay. Okay, hier sehn mer wieder was. Und sei Herzschlag stabilisiert sich ach wieder. Den hämmer ach so gehört. Bum, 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 bum. Huiuiuiui. Do sin mer jetzt wieder in einem richtig tolle Ort gelandet hier. Aber trotz allem schä, schä animiert. Oh, do tät mer e bissel tief in die Grotte reifalle. Deswege spring mol richtig. Und dann könne mer do entlang klettere. Glücklicherweise hat do das Spiel was für uns vorbereit. Ich hoff, das bricht jetzt net ab oder so. Und hoch. Himmel sei Dank. Ein Weg raus. Ja, mol abwarte, wo er hieführt. Sag mol noch net so früh, dem Himmel sei Dank. Und hoch. Und do entlang. Usch, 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 der halbe Brunne rausgerobbt. Ich nemm mol an, das is... Ah, das könnte der Brunne sei, den mer am Anfang gesehe hän, oder? Oh. Oh. Mist. Sie sind hier irgendwo. Los, finde sie! Ah, wieder die Liga der außergewöhnlichen Anzugträger. In Kombi mit de irische Grumbeerebauern, so wie dich. Zack, ab in de Brunne mit dir. Zum Glück schreit er net. Ansunschte, was könne mer dann hier noch mache? Do driwwe is nix. Heimlich geht es wohl net allzu gut. Deswege müsse mer sowas mache. Bah. Kann das da net werfe? Ah, doch. So geht das, ja. Ach, wie blöd. Wie dappig. Okay, jetzt hab ich schon das Auto kaputt gemacht. Dem hab ich noch e Kopfschüssel verpasst. Dem aa nochmol. Jetzt hab ich nämlich viel in de Knarre. Ah, der Hooligan sucht natürlich wieder Stress im Nahkampf. Oh, geil. Upgrade. Sehr schä. Und do dazu diese Istanbul-Musik. Hau ab. Hau ab. Dann mache mer das jetzt mol ganz im Joel-Stil. Hoppla. Okay, komm, dich krieg ich trotzdem noch, du Scheißkerl. Gut. Okay. Dich kriegen mer trotzdem noch. Wo bist du? Ah, du bist. Glücklicherweise sind die alle dumm wie noch was. AK hab ich jetzt ach. Die Mikro mag ich eigentlich net. Ich mag normale Pistole, wenn möglich. AK-Munition, sehr schön. Okay, jetzt is nur die Froch, wo lang. Das sieht net so gut aus hier. Aber das Auto hab ich zumindest mal geschrottet. Ah, net schlecht. Die abgesägt Schrotflint. Nee, nee, lass mer das mal. Lass mer das mal gut sei. Ich glaub, bei so viel Gegner is mir persönlich MG wieder lieber. Da is er. Da is noch so en Hutsimpel. Dich krieg ich noch. Zack und zack. Und nochmal auf die Schniss. Na alla. Uah. Wo sind die? Ach, da oben sind sie. Hallo. Das is unglaublich, wie viel die Kerle so aushalten. Ja, der hat sich rechtzeitig noch geduckt. Das könne mer trotzdem so net stehe lasse, die Sache. Quatsch, das is blöd. Wenn die mich treffen, bin ich erledigt. Das mache mer jetzt annerscht. Das mache mer jetzt so. Gehen dort hie und schießen dem von dort aus direkt in die Rieb rei. Oder zerren en runner. Ah ne, der erwischt mich, der Dappschädel. Na, so wird das gemacht. Okay, do sind noch e paar von denne. Okay, das war net schlecht. Dann würd ich ganz gern die Munition uffrische. Da hat er abgesägt, die Schrotflint. Die lasse mer jetzt mal. Für das Geschenk, Jungs. Oh. Um eine Granate gezielt zu werfen, halten Sie L2 gedrückt. Halten Sie L2 gedrückt und drücken Sie L1, um eine Granate zu werfen. Okay. Das is jetzt etwas umständlicher. Also das System find ich jetzt etwas umständlicher, um ehrlich zu sein, mit L2 und L1. L2 und R2 wären ach gut gewese, wie ich find. Okay, do komm ich jetzt nimmi durch, verdammt. Okay, das alte Gebiet is jetzt verschlosse für mich. Na gut, dann müsse mer das jetzt hier annerscht regeln. Zack. Runner mit uns. Schade, ich hätt mich do ganz gerne mal umgeguckt. Wahrscheinlich hab ich en Schatz verpasst, könnt ich druff wette. Schade. Dann halt mal ohne mei Jugendstil Silberschnalle. Und was hämmer hier noch? Weitere Knetköpp. Okay. Ja. Und tschüss. Ja, schmeiß doch ach. Ach nee, einfach nur loslasse, de Knopp. Okay. Damit hab ich nicht gerechnet. Nee, ich ach net. Aber mit sowas sollte ma vielleicht jetzt rechne, dass die Granate ach mal logischerweise gebietsverändernd noch wirken. Hey, hier durch. Ja, dann quetsch dich ach durch, Nate. Na, dann mach doch ach, du Kasper. So, Gebiet versperrt. Do geht's net weiter. Aber ich könnt druff wette, dass die de Sully hän. Dass der sich grad wehrt. Ja. Tippen Sie L1 an, um eine Granate blind zu werfen, okay? Und Ich hab was für dich! Den müsst ihr erwische. Zu spät. Danke fürs Kommen. Und den hab ich ach erwischt. Voll in die Schniss. Trophäe erhalten. 20 Kopfschüsse. Ja, das is doch mal e Wort, oder? So. So mache ma das. Ja, uff. Marlowe hat eine verdammte Armee mitgebracht. Ja. Sieht ganz so aus. Okay, das war nur de Sully. Kommt schon, ihr Dreckskerle! Hallo? So mache ma das dann. Na alla. Die West hätte ma noch hier. Ansunschte mag ich... Wisst was? Schieße ma doch mal mit der West. Hölle haben sie uns bloß gefunden? Sie müssen uns gefolgt sein. Das ist der einzige Weg. Okay, do owwe sin noch so e paar Knetköpp. Das war dumm von dem. Oh, do sin noch welche in der Näh. Hallo, freundlicher Hooligan. Oh, hoppla, weg hier. Okay, das war blöd. Das ist der einzige Weg. Noch emol. Probiere mer's nochmol so. Den kenne mer so iwwer de Haufe schieße, den do so. Un den aa nochmol. Okay. Der hat kee Ahnung, was er do schafft. Okay, der macht de sterbende Schwan, net schlecht. Um eine Granate zurückzuwerfen, drücken Sie Dreieck, sobald der Balken im weißen Bereich ist. Ja, das is aa net schlecht. Ja, das bringt uns jetzt awwer grad nix. Un do hab ich äfach nur de Sully damit abgschmisse. Das war jetzt aa grad kee große Gfalle, würd ich sage. Hey, hör uff. Boah, immer mit Ruh, egal ob Hooligan oder Azugträger. Halt mol de Gaul a. Der kann sei eigene Granat fresse, der Depp. Okay. Sin noch welche hier? Ah, de Sully kloppt sich do grad mit so'm Knetkopp. Wir machen de Rescht. Gut. Gut, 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 gut. Die abgesägt Schrotflint nemm ich jetzt mol. Wo bleibt er dann? So. Turm ist da vorne. Wir müssen hinein. Okay. Okay, so viel do dazu. Das is noch e bissel Munition. Ach, hier nochmol e paar Granate. Un für die Schrotflint, och, ich weeß net. Ah ja, das war Schrotflinte-Muni. Na gut, behalte mer die mol für e Weilche. Kann jo aa net schade, als mol zu alterniere bei de Waffe. Do habt ihr ach noch e bissel mehr Abwechslung hier mit im Spiel, was ich persönlich ach schä find. Mol e paar annere Waffe probiere, mol zu gucke, wie des sich so im Kampf verhält. Das is doch net schlecht. Defender. Okay, die hatte mer vorher schon die ganze Zeit. Lasse mer's jetzt erscht mol beim Revolver. Un dann müsst mer wahrscheinlich hier rei, oder? Oder wie war das? Ah, nee, do owwe. Do owwe muss es sei. Okay. Wir kenne awwer ach äfach mol die Treppe gehe, statt hochzuklettere. Ich glaab, das is sinnvoller. Do war die Drama Queen, die do runnergstürzt is. Na los, Sully, hilf mir mit dieser Tür. Na dann, uff, Ochse. Hopp. Wo bleibt er dann, de Sully? Macht er noch sein Asthma-Inhalator rei, oder? Ah, do is er. Na alla. Do hätten jetzt grad welche mit em MG hinne dra stehe müsse. Und? Wohin jetzt? Ich weiß es nicht. Versuch's doch mal unten. Ich glaab, an der Stelle von so'm Handlanger tät ich echt hier warte. Und sobald die uffmachen, hier mit der Schrotflinte vorne dra und emol in die Schnut gschlache, emol in die Schnut gschosse und dann war's das eigentlich. Aber irgendwie im Taktiere sind die net so gut, die Leut. Wenn das doch ach so die skrupellose Leut sei sollen. Und wie sieht's hier aus? Oh. Oh. Was zum Teufel? Er gehört zu Talbot. Gehörte. Das ist unmöglich, die kamen gerade erst. Ja, aber was ist mit ihm geschehen? Ich weiß es nicht, aber das gefällt mir verdammt nochmal gar nicht. Ja, das war der Typ, der uns in London versucht hat, de Ring abzukaafe. Und der sieht aus, als wär er schon en Monat lang tot. Das is net gut. Das is kee gutes Zeiche. Wir werden sehe, was es noch do damit uff sich hat. Boah. Schä is das uff jeden Fall net. Und ach wenn's in Ostfrankreich heeß is. Da, die Platten. Ist's beige? So heeß kann's net sei. Hier, damit ich nicht aus Versehen auf irgendwas trete. Gute Idee. Moment, do muss ich jetzt wahrscheinlich mal wieder ins Büchel reigucke. Grad mal glotze. Moment. Ist das vielleicht irgendwo? Ich sehe nach. Do hämmer doch was. Bop, bop. Ja, der Halbmond. mit der Kugel. Dann die vier magnetförmige, drei Xer. Okay, Moment. So, zuerscht der do. Dann brauch ich vier Magnete. Und drei Xer. Vier Magnete und drei Xer. Wie erreich ich die dann am beschte? In einer bestimmten Reihenfolge ablaufen. Eins, zwei, drei und vier. Dann drei Xer und dann die Stimmgabeln. Wie krieg ich dann die am beschte? Drei Xer. Eins, zwei und drei. Dann brauch ich die Stimmgabeln. Vier Stück. Zwei Xer. Moment, wie viel waren das jetzt? Drei Stimmgabeln, ne? Ne, vier Stimmgabeln. Okay, eins, zwei, drei und vier. Und noch denne Stimmgabeln brauch ich was? Brauch ich wieder Xer. Okay. Eins, zwei, drei und vier. Dann brauch ich zwei Xer und drei Hufeiser. Eins und zwei. Und dann eins, zwei und drei Hufeiser. So. Jawohl. So werd das gemacht. Jawohl, super. Das war doch relativ easy noch zu löse. Wie wär's mit Taschelampe eischalte, Nate? Es ist stockfinster. Hast du mal Licht? Grad mal gucke, was kommt dann so als nächstes. Als nächstes könnt irgendwas hier mit einer Statue noch kumme. Das sieht nach einem Labor aus, oder? Hey, etwas mehr Licht, Sully. Ja. Bissel mehr Licht wär echt net verkehrt. Okay. Wohl ein Alchemistenlabor. Ja. Reizend. Das sieht eher mystisch als wissenschaftlich aus. Erinnert dich dieser Ort an etwas? Ja. Und zwar an Marlowes gruseliges Versteck. Sully. Sully, das ist John Dees Labor. Hier draußen? In Frankreich? Tja, er folgte den Hinweisen bis zu den Kreuzzügen, so wie Lawrence. Hey, sieh mal. Okay, was ist das? Schon wieder sabäisch. Aber was sind das für Symbole? Er hat wohl an etwas gearbeitet. Hier ist so etwas wie eine Nachricht auf Henochisch. Kannst du es entschlüsseln? Es geht. Okay, die Chiffrierscheibe benutzen. Okay. Natürlich, der Nate, der kann alles, der kann jedi Sproch. Unterwelt. Ah. Er hat ja mit Magie Geister beschworen. Ja, oder im Altar versteckt sich ein geheimer Weg, mein Junge. Oh. Klar. Definitiv. Ja, das ist doch etwas sinnvoller, wenn man sagt, da drunter ist ein Geheimgang, als er hat hier Geister beschwore. Schlauer alter Mistkerl. Oh, danke. Nicht du. John Dee. Ach, du bist auch schlau. Und alt. Und Mistkerl. Okay, cool. Dann deet ich sage, ihr liebe Leit, ich mach an derer Stell hier wieder en Cut und mir sehn uns dann morje wieder zur Let's Play Uncharted 3 Drake's Deception uff Pälzisch. Und dann gucke mer mol, was unnerhalb vom Alchemielabor so alles uff uns wart. Und damit ich einfach keen Schatz hier möglicherweise verpass, weil in solche Alchemielabore is bestimmt irgendwo en Schatz drin, sehn mir uns dann wieder morje, nachdem ich hier alles durchgeguckt hab. Also machen's gut und bis morje dann, ihr liebe Leit. Eiern Yankee.